La madre naturaleza no tuvo compasión con cientos de personas en China, donde los daños eran visibles. Con ráfagas de viento de más de 80 millas por hora, por un fuerte tornado azotó el suroeste de China, matando a 3 personas e hiriendo a 52 más. Las autoridades comentaron también que decenas de casas y negocios resultaron afectados por esta tormenta, que se produjo sorpresivamente debido a la inestabilidad del clima. La policía señaló que cientos de civiles fueron evacuados de las zonas del desastre a refugios temporales mientras se restablece la calma.